W dniu dzisiejszym mija 14. rocznica katastrofy lotniczej pod Smoleńskiem. Wśród ofiar katastrofy byli posłowie szóstej kadencji: Leszek Deptuła, Grzegorz Dolniak, Grażyna Gęsicka, Przemysław Gosiewski, Izabela Jaruga-Nowacka, Sebastian Karpiniuk, Aleksandra Natalii Świat, Maciej Płażyński. Krzysztof Putra, Arkadiusz Rybicki, Jerzysz Majdziński, Jolanta Szymanek Deresz, Zbigniew Wasserman, Wiesław Woda i Edward Wojtas, a także senatorowie siódmej kadencji Krystyna Bochenek, Janina Fetlińska i Stanisław Zając.